esta noche. Vámonos a bailar, a bailar. Hablando de la música de la gente de los de mi compadre, vamos a bailar, sabroso. Señores, me compadre. El amigo que está presente, el proceso sonográfico, y mi compadre Coco, Rodríguez, sabroso. Dice que dice. Porque siempre me afirma la verdad sí, que la música de loco la presente sabroso. Me compone el ratón, hasta November City, esa batuta. Hasta para matar México, los casi guapos, sabroso. Con sabor, dice que dice. Como la banda está, es esa nota sabata con Esquiluga, el famosísimo barrio de Canoa. El gran sonido dinámico, los acuerdos de Esquiluga. Sabroso. Oye la guitarrita, lo nuevo de la cumbia esta noche para el comodito Puicho, sistema de iluminación. Esas cabezas tenemos. Venga con sabor, es una música en vivo, señores. A bailar sabroso.
amiga Elizabeth, tu amiga Sofía. Si el músico suelta la conga, yo lo quería. Sabroso. Como dice mi compadre el ratón, están los casi guapos. Música de señores, señores, Aguirre el Divisadero, Rafael Leonor las Aljuditas. ¿Cómo dice? ¿Qué dice?